Kumusta kayon? Patpaggimbing gagayem kang kailang nga Ilocano. Agyaman kami ti panagbuya kadito nga nasangsangay na paset a programa ti Iglesia ni Cristo, Reconnect and Evangelical Mission on TV. At ti panggep ket mairwaragawag dagiti adal na Apo Dios ano patyen ken tungpalin ti tao ket maaramid da ti pudno a panagsubli ken Apo Dios. Kadito gundaway makadwa ta iti panagadal ni kabsat nga Julie Gregorio. Kabsat nga Julie, Agyaman na kabsat nga rod ken raramen nga gagayem ken kakabsat nga agbuybuya iti daytoy a programa iti Iglesia ni Cristo. Sakbay nga itultuloy ta ti panagadal kabsat nga rod ket buyaan tay pay daytoy nga video. Siak ni Alimar Biakisyo. May sak nurse iti profesyon, padamak nga tatrabaho dito Benguet General Hospital. Iti napalpalabas sa bulan, iti awan kay dati COVID-19, ti kaduan na oras, ti duty ni, kat 8 oras laan. Naimbag nga aldaw yami na itumanti damag para iti PTV Cordillera Newsbreak. Nabigbigan na iti individual, naka-close contact wenno nakapulapol ti 61-year-old OFW manipod Italia. Akaunan a COVID-19 positive case ti Baguio City. Nasaruk sa nga gasot a persons under investigation na ilista dito'y syudad. Iti bumayag kat pumado dagiti da pasyente nga PUI, may sak na na-pull out kung na naiguyod tapno pumao kadagiti da na-admit PUI nga iti agdama nga iket may sak na mangidadaulo kadagiti da volunteer tapno mangaywan mangtaripato kadagiti da patient under investigation iti Benguet General Hospital. Iti agdama ket kasapulan na manayunan dato iti 12 hanggang na 16 nga oras tapno makontrol ken malimitaran dagiti da workforce ti hospital nga magtataripato mga yaywan kadagiti da COVID-19 pasyente ti hospital. Ada dagiti da oras kun daway nga uray kadagiti da off duties ni magbalinda na kami nga tawagan iti cellphone mi, numero mi, iti madama nga accommodation mi tapno tumulong mo kasday nga agkurang iti personnel na makasikaso kadagiti do umay nga pasyente. Kas may isa nga ada iti COVID area ti madama nga panawen haning nga may kat iti panagdanag na kada exposure ni mabalin kami nga agkamali, mabalin kami nga maakaran iti kasday nga mga crisis iti sakit na COVID nga no man pay ada dagiti da aramaton ni na personal protective equipment mabalin nga dagiti da nga iket agpalya. Ket naisa patami dating profession mi ket nyaman dagiti da kakastoy nga problema talaga nga aramaton ni ti profession ni tapno makatulong ti salunat dagiti da masaknan na umili habang maysa nga adipon ti Apo Dios nga agbidag iti daytoy managdaklakas nga lubong adupay dagiti da posible masarangot tayo a problema, masarangot tayo nga problema sa lang iti pangkalusugan nga dapat ket mas agkir tayo pay ken mas mamati tayo pay nga dati Apo Dios nga inyaman dagitoy da nga dalya sa atin tayo ket isu nalagta iti tulong ken mangispal kada tayo kadagiti di kinadakas na pay daytoy nga lubong. pagraeman mi nga gagayem ng kailyan, ti nabuyo kat kapatasan dagiti kakabsat mi ti Iglesia ni Cristo nga maibilbilang frontliners. Kabsat nga Julie, madaydayaw launay, dagiti na isang sangayan nga panagtungpal ti rebingan dagiti mauawagan nga frontliners. Agsipo ta, numan pa'y adati piggad iti panagtungpal da ti rebingan da, saan da ngagsarsarding nga mangtulong iti padada nga tao.
Naaramid daday takabsat nga rod, gaput iti natibker a pamati ken panagtalekda ken ni Apo Dios. Iti daytoy a panawon amin tayo ket lumaslasat iti nakaro a pakasuotan wenno pannubok iti biag, gapu nga rod iti sumaksaknap a sakit a COVID-19 nga itattan ket pandemic wenno sa pasap a sakit kabsat nga rod. Napatigla unay, gagayem, kailyan, nga iti kastoy a sitwasyon, ket iwanwan na tayo ni Apo Diyos, babaeng kadagiti pagayatan na, nga nailanad iti Biblia. Di tayo kabailan daytoy no da tayo laeng. Masapul tayo, tinakapatpatig at tulong ni Apo Diyos, ken ti panang saranay, ni Apo tayo nga Heso Kristo, kabsat nga Julie. Pudno dayta kabsat nga rod, no addaman tattao itatta nga ikagkagumaanda nga aramiden ti amin a pamuspusan, tapno daytoy sumaksaknap a sakit ket maibiro kan da iti agas kas kadagiti panguluan dagiti nasnasyon, dagiti mangagas ken mangtamtaming iti salunat, uray pay dagiti pulis ken soldado ket maaramat dapayen kabsat nga rod, tapno maipatungpal dagiti programa ken bilin iti gobyerno. Ngem mamati tayo amin, anila ang Apo Dios ti makaited iti pudno nga agas wenno solusyon kabsat nga rod. Kabsat nga Julie, ken patpagimi nga kailyan, gapu iti dayta. Anya ti rumbeng nga aramidin tayo, aglalo iti kastoy nga panawin a mapaspasaran tayo ti nakaro a panubok, tapno magunudan tayo ti tulong ni Apo Dios, babain ken ni Apo nga Heso Kristo, kabsat nga Julie. Dinggen tayo daytoy na isurat ditoy umuna a Pedro 2:6 aging ganat 7 ket kastoy ti mabasa tayo. Takuna tinasantuan a surat, pimiliak itinapateg a bato akas pasuli. Ikabil ko ita ijay Sion, ket siya sino man amamati ken kuana, pulos nga awan tupan nakapaay na, napateg unay daytoy a bato, kada kayo amamati. Gagayem ken kakailyan, ditoy Biblia ket adda dinakamat ni Apostol Pedro a bato akas pasuli, nga saan to amapaay ti siya sino man, nga mamati wenno agtalek ken kuana. Ti bato akas pasuli ti ibagbaga ti Biblia kabsat nga rod ket ni Apo Heso Kristo sigon iti aramid 4:10 aging ganat 11. Masapul nga rod a maaddaan tayo iti nauneg a pamati iti intayo panagkiddaw ken ni Apo Heso Kristo kadagiti kasapulan tayo. Kabsat nga Julie, kasano ti panagkiddaw tayo ken ni Apo tayo Heso Kristo, kadagiti kasapulan tayo, tapno saan tayo nga mapaay. Kastoy tinaisurat ditoy Hebreo 4:16, dinggen nyo ti ibagbaga ti Biblia. Umadani tay nga rod as itatalged iti trono ti parabor. Awaten tayo ti asi, ken makasarak tayo ti parabor at tumulong kada tayo, iti aldaw iti pannakasapol. Gagayem, makiddaw tayo ken ni Apo Heso Kristo at trono ti parabor, dagiti kasapulan tayo. Babaen iti yaasideg wenno panagkararag tayo. Rumbeng nga agbalin tayo ang managkararag kabsat nga rod. Nang nangruna kadagitoy at tiyempo. Ngem nadlawyo kuma raraumen mi agagayem nga iti intayo yaasideg ken ni Apo Heso Kristo babaen iti panagkararag ket masapol nga si tatalged wenno addaan natibker a pamati. Kabsat nga Julie, anya ti kaibatugan na, iti adda na tibker a pamati. Awan anyaman a panagduadua kabsat nga rod. Isu nga gagayem, laglagay pintay ko mga, iti intayo panagkararag kina Apo Diyos, baitin kina Apo tayo Heso Kristo, kahit awang kumauray sang kabasit a panagduadua. Agsipod ta, tibiling kada tayo, kahit umasidig tayo, asit tatalged, wenno adda na tibker a pamati. Kabsat nga Julie. Ken ti pagimbagan iti yaasideg as itatalged wenno addaan natibker a pamati kuna ti Biblia tapno awaten tayo ti asi ken makasarak tayo iti parabor at tumulong kada tayo iti aldaw ti pannakasapol. Nagasat unay, gagayem, dagiti tuktukuyin ditoy nga gapo iti pamati ken panagtalikda ken ni Apo Dios. Ket awatin da ti asi ken parabor ti Dios, baitin ken Apo tayo nga Heso Kristo. Gagayem, masapol tayo unay, nang nangro na iti kastoy a panawen, ti asi ken parabor ni Apo Dios. Isu nga, nakapatpatig, kapsat nga Julie, amapiho tayo, akaraman tayo, kadagiti maipaayan ti tulong ni Apo Dios, iti panawen, ti panagkasapulan tayo. Nang nangruna kabsat nga rod ta nabatad alimitado ti kabailan nga maaramid ti tao.
Uray dagiti mabigbig nga eksperto iti medisina, dagiti maawagan nga epidemiologist, dagiti virologist, molecular biologist, kanda dumapay. Tapno malapdan ti panagsaknap daytoy maawagan na coronavirus disease. Isu nga, adalin tayo, kabsat nga, Julie, ken patpagami ang kailyan. Mabainmit lang iti Biblia. Sa sino dagiti addaan pamati, ken panagtalik nga, no agkararagda, kinaapo Diyos, ket magunudan da ti asi, ken parabor ti Diyos, baiten kinaapo tayo nga Heso Kristo. Dinggan tayo ti nailana ditoy umuna a Pedro 2:9 aging ganat 10 kastoy ti mabasa tayo. Ngamda kayo tinapili a kapututan, tinaarian a kinapadi, nasantuan a nasyon. Ili ako kwa ti Diyos. Tapno ipaduyakyak dagiti kinatanok dayjay nangayab kada kayo manipod kinasipnget. Ingga na iti nakaskas daaw alawag na. Da kayo nga idi napalabas nga aldaw, saan kay nga umili? Ngem ita dakay ti ili ti Dios, nga idi saan kayo a nakaasyan, ngem ita nakaasyang kayon. Gagayem ken kailyan, dito'y binasa tayo ket adda dinakamat ti Biblia nga tattao a pinili. Kameng iti ili ako kwa ti Dios, ken adda pribilehyoda iti kinamanangaasi ti Dios. Isuda dagiti tattao nga inayaban manipod kinasipnget, inggana iti nakaskas daaw alawag ti Dios. Tinadakamat a kinasipnget, ket dagiti saan apudno a relihiyon. Naggapuan dagiti pinili, nga naayaban tapno agbalin ako kwa ti Dios. Timot nadakamat a nakaskas daaw alawag ti Dios, anayakaran wenno nakaipanan dagiti pinili nga inayaban ti Dios, ket ti iglesia ni Kristo. Kabsat nga, Julie, tinasayaat ket ipakaamuta kadagiti patpagintay yung agbibuya. Apay asigurado tayo at dinakamat ni Apostol Pedro a pinili a puli ken bigbigbigin ti Dios nga ilina ket ti iglesia ni Kristo. Agsipod ta adda pakailasinan kadakwada kabsat nga rod. Dinggan nyo gagayem tinailana ditoy Colosas 1:12 aging ganat 14, kastoy ti mabasa tayo. Apagyamanan iti Ama, anangaramid kada tayo, ama ikari, makipagtawid kadagiti sa santo iti lawag. Iso anang lukat kada tayo, iti pannakabalin iti sipnget. Ket inyalati una tayo, iti pagarian ti dungdungwen na nga anak. Aken kuana maaddaan tayo, ti pannakasubbot, ti pannakapakawan, dagiti basbasol tayo. Gagayem ken kailyan, kadagitoy nga bersikulo ket dinakamat met ni Apostol Pablo ti imbaga ni Apostol Pedro, maipapan kadagiti tattao nga naayaban manipod iti sipnget ken inyalati wenno inyakar na iti lawag. Ti lawag sadyay anayakar dagiti tattao nga pinili ket ti pagarian ti dungdungwen nga anak ani Apo Hesukristo. Nadlawyo kuma kadagiti bersikulo a binasa tayo, at ti pagarian ti anak wenno ti pagarian ni Apo Hesukristo, ket isu ti pakasarakan iti pannakasubbot wenno pannakapakawan kadagiti basbasol. Nalawag nga rod, kapsat nga rod, ken gagayem, adagiti pinili nga inayaban ni Apo Dios ket iniyag na sadyay no sadino ket masarakan ti pannakapakawan kadagiti basbasol, gaputa isu ti sinubbot ti anak na ani Apo Hesukristo. Isu nga napatiglaunay gagayem nga masarakan tay amin no sadino daytoy apagarian ni Apo tayo nga Hesukristo ngano maitimpuyog tayo ket mapakawan dagiti basol tayo gaputa sadyay ket addaan pan nakasubot. Amwenta kabsat nga Julie ken da kayo patpaging kagaylan. Iti agtultuli a panursuro ti Biblia anya ti sinubot ni Apo tayo nga Hesukristo babaen iti darana. Daytoy ti mabasa tayo ditoy Aramid 20:28. Ditoy Lamsa translation na ipataruson iti Ilocano kabsat nga rod. Ket kastoy ti mabasa tayo. Kitaan nyo nga rod ti bagiyo ken ti amin nga arban anang ikabilan ti Espiritu Santo kada kayo akas manangaywan. Tapno pa kanenyo ti iglesia ni Kristo iso aginatang na iti darana. Gagayem ken kakailyan. Impatalged iti Biblia ti ginatang wenno sinubbot ni Apo Hesukristo babaen iti darana ket ti iglesia ni Kristo. Kayat naasawen dagiti kamkameng iti daytoy nga iglesia ti pinili ken bigbigbigen ni Apo Dios akukwana. Isuda ti nakagunod iti asi ken parabor na
ken naaddaanda iti karbengan a maisalakan agsipud ta na ikarida a makagungguna iti pannubbot ni Apo Hesukristo. Iso nga, patpagiming nga gagayem ken kailyan. Daytoy ti makagapo, no apay nga ikagkagumaan mi nga maalukoy da kayo, asumrek meten iti iglesia ni Kristo. Kapnikan daytoy iti panagayat mi kada kayo. Ti iglesia ni Kristo nga agserserbi kada kayo ket iso ti bigbigin ni Apo Dios nga ili na. Ditoy ti pakasarakan iti pannakaisalakan, into no aldaw ti panungpalan. Masapol tayo amin ti iglesia ni Kristo, agsipud ta ditoy ti asik ken parabor ni Apo Dios. Nang runa iti kasoy a panawen nga umad-ado dagiti parukot ti biag ti tao, kabsat nga Julie. Ti kinapudno na kabsat nga rod ket sakbay dimteng daytoy nga pandemya iti sakit nga agsaksaknap iti dandani aminan a nasyon iti lubong. Sigon iti kaudyan a report ket sangagasot ket 80 nga ili ken teritorya iti addaan positive cases. Sakbay pay adimteng daytoy pandemya iti sakit ket adun aparikot ti sagsagabaan ti tao ditoy lubong. Nasaknap metten ti kinapanglaw, agraraira ti kinaranggas, kriminalidad, riribok, terorismo ken daduma pay a makagapuan iti pannakapukaw iti namnama iti tao kabsat nga rod. Madamdamag pay nga uray dagiti may bigbigbig at tao. Dagiti leader ti nasnasyon, kabsat nga Julie. Ken dagiti patpagkenday ti biagda, ket adda na akaran miten iti daytoy nga sakit. Malaksid iti dayta kabsat nga rod ket mapalpaliiw tayo met nga uray dagiti nababaknang a nasyon ket saanda a kabaelan alapdan daytoy makapapatay a sakit. Daytoy ti mangipakita nga awan maaramid ti tao iti bukbukod na. Uray pay isuna ket nabaknang ken nasirib wenno naragpat na tinangato at tukad ti edukasyon kasapulan unay ti tao ti tulong ken pannakabalin ni Apo Dios kabsat nga rod. Kabsat nga Julie, ken patpagdimi nga kailyan. Gaputa karaman kadagiti pribilehyo nga nagunod dagiti kaming iti ili ti Dios wenno ti iglesia ni Kristo ti karbingan nga agkararag ken ni Apo Dios. Anya ti napatigla unay akid dawin tayo itata nga ipaay na kada tayo baitin iti anak na ni Apo Hesukristo nang nangruna itata amin tayo ket adda iti nakaro asuot wenno panubok gapu iti daytoy sumaksaknap a sakit kabsat nga Julie. Dinggenyo ti nakasurat ditoy Jeremias 17:14 ket kastoy ti mabasa tayo. Agasan nak o Apo ket maimbaganak to anaan-anay. Isalakan nak ket diak tumaan ano. Sika ti idaydayaw ko. Gagayem daytoy ti napatag-unay nga iararaw tayo ken ni Apo Dios. Dawaten tayo nga paimbagen ken ispalen na tayo kadagiti saksakit. Isu nga no datayo ket karamanen kadagiti pinili ken addan iti uneg iti ili ti Dios agsipod ta kamong tayon iti iglesia ni Kristo manamnama tayo ti panangisalakan ken panangsalaknib ni Apo Dios nangruna iti kastoy a sitwasyon iti biag tayo. Nasapol laeng nga isadag tayo tinaan-anay a panagtalek ken namnama tayo iti pannakabalin ni Apo Dios ken iti kabaelan na nga aramidan. Kada kayo nga saan pay nga miyembro iti iglesia ni Kristo, sapay kumata tulungan na kayo ni Apo Dios ang matarusan, patiyen ken tungpalen niyo ti panagmiyembro iti iglesia ni Kristo, tapno dagitoy akari ni Apo Dios ket manamnama yunget. Raraemin mi nga gagayem ng kailyan, agyamang kami iti in kayo panagbuya. Ngem sakbay amalpas tayo ket awisin da kayo iti maysa a kararag. Amami anasantuan, Dios aman nakabalin iti so amin. Amen. Kadagitoy apanawen alumaslasat kami iti narigas sa sitwasyon iti biagmi. Bueno. Agtaltalinaed, tinatibker apamati ken panagtalek mi kangka. Amen. Agsipod ta tinamnamami o Dios, ket di na kami baybayan. Bueno. Sika ti mangited kada kami iti proteksyon nga kasapulan mi. Bueno. Kaasyan na kam kadi o Apo Dios. Bueno. Salakniban na kami. Iti dagitoy narigat a sitwasyon iti biag mi. Kaasyam kumamat dagiti tattao nga nambuya iti daytoy a programa ti Iglesia ni Kristo. Bueno. Tapno makadwami met ida iti panagserbi iti nagan mo. Amen. Ikanunong na kami
itilagip, itipatpatgan mi ang manangaywan pang sapasap iti Iglesia ni Cristo. Wen Apo. Salwadam kumaakanayon ni kabsat nga Eduardo Manalo. Amen. Dawatan mi amin dagitoy, itinagan ni Apo Heso Kristo. Amen. Amen.